Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik tun rui neihlamei thuanriu da re. Asai April tarik 13 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamc da kho. Imphal, April tarik 12. Bishnupur District khou meic lun thay makmei rui bomb tiipuak kanmei khou alau nthiammei ganv nei thei kanmei khou Nchang District azuh khou protest ranna April tarik 12 khou tatkei kai kan the. Imphal West khou Uripok Apunba Lup rui langna meic gayna rally tatkei kan e. Rally tei Lambui Khongnangkhong khou rui kahowna Bazar Overbridge area nganv tat ngang kan e. Protest khou tei alau azuh rui tat kazauhlou kan e. Protest tei Airport Road, Kwakeithel area khou ni tatkei kan e. Imphal East khou ni Ukhrul Road, Tinset Road khatni Pangai Road khou rui Pangai Road Lamlong Bazar khou tatkei kan e. Sangakpham, Urilbung Bazar, Mayang Imphal Kongba, Nandaibam Leikai khatni Yumnam Huidrom khou ni protest tatkei kai kan e. Protest tei Imphal East le Imphal West District tuang kabam azuh khou tatkei kai kan e. Tamenglong, April tarik 11. ICDS Cell Tamenglong, ICDS Project Tamenglong khatni District Administration Tamenglong rui kariuna Poshan Pakhwada kum 2026, Maximizing Brain Development in the First 6 Years of Life twmei theme khou Jeff Hall Tamenglong Headquarters khou launch sw kan the. Poshan Pakhwada kum 2026 launch swmei mung khou tei Chunglemmang Kipgen, ADC, ADM Tamenglong khatni N Abonpou Christopher, ZEO Tamenglong kanei rui special guest swna kazauhlou kan e. ADM Tamenglong khatni ZEO Tamenglong kanei rui alau nunc tuang pum rari gayna bam khang pui nunc khatni kaikhun thui tak tu gaymei tuna pum gay bam khang kage naimei tei salou kan e. India khou tak tu kazi rapmei tuma khou rui naw swnuhmei azuh pat bam e tiki government rui Poshan Abhiyan March tarik 8 kum 2018 khou flagship program swna launch sw kanmei tang pui nunc khatni alau nunc pum gaymei mbu ku bam e. Poshan Pakhwada tuang tapmei hei aniu meic guayna kazi rapmei tak tu tuna pum gay rari gay bam khang e twna sa kan e. Kamung khou tei Doctor Namzubou Daimei, orthopedic specialist kaniw rui pum nritmei pui nunc, alau nthiammei khatni ngana puan now bammei pui nunc rui tu tina kazi nimei tak tu lam khou salou kan e. Poshan Pakhwada kum 2026 launching mung khou tei Ruth J Kamei, Supervisor, ICDS Project Tamenglong, Khamgui, Supervisor, ICDS Project Tamei, Bonthatlung Gangmei, Inspector, ICDS Project Tamenglong, ICDS staff nunc, Anganwadi workers and helpers, ASHA, nurse nunc khatni kaniw pum nritmei pui nunc guang kazauhlou kan e. Poshan Pakhwada kum 2026 launching program duan swna Poshan Rally ni Tamenglong Bazar khou tatlou kan e. Tamenglong, April tarik 11. Divine Mercy Health Services rui one day free medical camp Council Colony, Tamenglong District Headquarter khou tatkeilou kan the. Free medical camp khou experience nai kanmei doctor nunc, Doctor Phungdinglung Gangmei, ENT, Doctor Zinthuai Dangmei, MD Medicine khatni Doctor Khular, Anesthesia rui ravzauhlou kan e khatni Sangaingam, OT technician rui camp tei zausin nkhalou kan e. Medical camp tei kadai swna ganvsw ganvthai nunc hospital ta tang lakmei khatni sindui kukmei nunc khang langlou kan tuang e. Free medical camp khou tei nowmei 700 daw rui guang a ravzauhlou kan e kumna camp khou tei pu ni nsa khang nzatlou kan e. Ukhrul, April tarik 12. Government of Manipur rui public nunc khou sisuaimei pat mak khang khatni security nunc tuang privacy khang Ukhrul District khou authorise makna drone sam mak khang order pat kan the. Order khou tei Ministry of Civil Aviation, Government of India tuang drone rules kum 2021 ta tiningtowlouna competent authority tuang nuhna mei la rey makna drone sam mak khang tithay kan e. Tamenglong, April tarik 12. Manipur government rui Valley District panguh Imphal West, Imphal East, Thoubal, Kakching khatni Bishnupur khou mobile internet services thingmei zaeng neih nei khang zay kasuan dat kan the. Mi tei April tarik 14 kum 2026 tuang tingzin khwang 7 nganv thing khang tithay dat kan tuang e. Tamenglong tingnai luan. Ginkibu tarik 13 kum 2026. Lauthuan muang nai e, kalan neih nai e, tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Ginkibu tarik 14 kum 2026. Lauthuan tingrey nai e, kalan muang nai e, tingzin neih nai e, zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta thuanc kumei ndauh e. Asai khang thu cham hei khou rui nganlou the. Nthuan khwang 10 makhai keimei ganv rui king nchamh dalou kho. Thuanc ku the.